Na nomuni toka na veiqaravi Samu Turaga Tani, vakabula tiko yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa dua vata voli mai qo ka ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka edaidai, e. Vakavinavinaka tu vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua na namaki voli mai ena vuku ni daru veisamai wale tu ga ena loma ni waqa levu qo na MV Bogi Keiko, me vaka ni sa soko maravu sara tu ga na waqa levu qoka ena bogi vinaka edaidai. Vakabula tu vei kemuni kece sara, vei kemudrau na le rua drau sa sarasara live tiko mai qoka, vei kemudou na ilawalawa, rogoca dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai. Rogoca, rogoca. FM, e kauti yani vei kemuni o Punjas New Cream Biscuits. So creamy with every bite. Ena ibotibote ni talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidrevaki, au sa dega lai na ca sara ga ena bogi vinaka nikua ena nomuni waqa levu qo na MV Bogi kei iko ena Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci tu ga vei keda ena bogi ni veiqaravi edaidai. Vakabula tiko yani loma ni Tiger Bar mai Vunivau mai Labasa, vei Jekope Vuvago vata kei Isa, vata kei na gone yalewa o Sitani Tatau, e, Alewa, vinaka vakalevu sara sema tiko mai Sitani Tatau ena bogi vinaka nikua. Mai Vuni Matamata, mai Vuni Talice, vei Mama Pasa, Nei Ciba, o Papa Lailai kei Tex Waqavatu. Mamaca vei Tex Waqavatu. Vei nomu tiko ni qoka o nomudou gone yalewa qo Sitani Tatau ena bogi vinaka nikua mai na Vunivau Cemetery Road, Labasa, ena bogi vinaka nikua, e. Vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei Mataiasi Rokobiti, sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani, ka vaka tale ga kina vei kemudou na ilawalawa nei Waisake Raviwasa. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Vei kemuni kece sara na veiwekani ni dua vata voli mai ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua, bula vinaka vei Kelera Tinai. Vinaka vakalevu sara kei na digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka nikua. Ka vaka tale ga kina vei kemuni kece sara na ilawalawa ni sema tiko mai ena vuku ni veisemati ena bogi vinaka nikua. Ena veiba kece sara ni so yaqona ni bula vinaka, vinaka vakalevu sara kei na dau digitaki tu na Viti FM itokani ena veigauna kece sara. Ka vaka tale ga kina vei Mami Tu. Vinaka vakalevu sara Mami Tu na sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ia, noda italanoa ga ena bogi vinaka nikua vei kemuni kece na veiwekani, qo rau na, e rua na veivugoni, e. Me vaka me o cauravou qo ka rau soqona vata tiko vata kei na vugona, na tamai nona daulomani se na tamai watina, e. Oti qai caka tu na soqona, sa tukuna o, ra vakayakavi oti ga, qai tukuna o ratou na nona veitinani, e, Semi, drau qai gole ga me kei tata, drau qai mai kana na kemudrau e sa tiko ena loma ni fridge. Na ka mo drau cakava ni sa oti na gunu, drau kauta mai na kemudrau, baleta me rawa ni kua ni qasiva na lolo, drau kauta mai na kemudrau tiko loma ni fridge, drau laki vakatakatataka me rawa ni drau na kania vinaka, ke na sega, ena rawa ni snow sara ga na lomamudrau. Sa kaya sara o Semi vei nona daulomani, i daulomani babe, me vaka ga ni rogo tiko na nona momo. I daulomani babe, iko mo sa gole ga lai vakacegu, a veitalia na ka qori, keirau na qai cakava vata kei momo. Ia, sega ni kila vakadua tiko o Semi ni o momo a gunu vakavitu ena siga oya. A gunuva o momo na wabosucu. E dodonu o momo me biuta i tuba na wabosucu ya, qai sega, qai biuta vata tu o koya e loma ni fridge vata ga ya. Sa rau gunu, rau gunu rau na veivugoni qo ka sega na veitalanoa. Sa oti na gunu sa kaya ni o Semi vei nona momo, ia momo, ena domo vakarokoroko kei na domo ni solimaka, e? Ni solimaka tu, ia. I momo. Kaya sara mai o momo, i na vugoqu, io. Tamai Ju, na cava o vinakata? A segai, me kedaru sa na lai, mo wa vakalailai, mo davo tu vakalailai. Au na gole, au na laki vakatakatataka na kedaru vakayakavi. Okei, sa donu tamai Ju. Gole o tamai Ju, raica o koya ni rua na boulu. Ia e dua na boulu e tiko kina wai vakaviti, e dua na boulu e tiko kina kedrau vakayakavi. Oti qai nanuma o tamai Ju, o Semi, ni rua na boulu rua ya e sa dui taqi tu kina na kedrau. Ia e sega ni kila vakadua tiko o Semi ni e dodonu me dua ga na boulu e sa sinai tu kina kedrau, me lako me qai vakatakataka na dua na boulu tale na wai vakaviti, na wabosucu. Oti sa gole sara mai o koya, sa qai kauta mai o koya na wabosucu. Qai biuta vei na vakatakataka o koya na wabosucu. Ena dua tale na kuro vakatakataka kina o koya na vakayakavi, ko na vakayakavi dina. Taqe sara mai o koya na wabosucu, me vaka ga ni gone vakarokoroko, e biuta sara o koya na wabosucu, matai, me taqe i matai liu na kei nona momo. Baleta ni gone vakarokoroko, taqe o koya na wabosucu, biuta i loma ni dua na bowl levu, sa kauta sara o koya vata kei na kena tavioka. Pasitaka sara vei na momo. Se qai kana ga o momo, sa sega ni bera me veisemi. Isemi! Isemi! Na ka qo e vaka e gaga. Raica mada vakavinaka, e sega ni kequ vakayakavi e tu kina rokete. E sega momo, qori na kemu vakayakavi sara ga. Sega, Isemi, na ka qo e vaka e gaga. Waqaca sara o Semi na cina. Waqaca ga vaqo o Semi na cina, raica ga o momo vaqo na kena, Isemi! O sa qai vakania tale tu iko na wabosucu. Sa sega ni bera ga mo Semi, momo. Daru sa kania vata ga yani. Momo, daru sa kania vata ga na wabosucu qori. Vosoti au noqu momo. Ia vinaka.